Zaman hayır olsun, saygılı dostlar. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası. Büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirimiz şansora studiyamızda. Hem, saygılı dostlar, teklif ederim, mutlaka büün dä bizimnän birliktä olasınız. Çünkü çok meraklı hem şaşılacek bir musaafirimiz var studiyamızda, hem programamız da adêr meraklı olmaa. Onuştan hepsinizä bizimnän birliktä teklif ederim, olasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü programanın musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, şaşılacek bir musaafirimiz studiyamızda bulunêr, söledim dä, bizi sevindirer, açan biz karşı geleriz insannarlan, başka devletlerdä, başka ülkelerdä yaşayan insannarlan, angıları meraklanêrlar Gagauziyaylan, meraklanêrlar bizim milletimizlän, gagauzlarlan, kulturamızlan, istoriyamızlan. Ama şaştırêr en pek, bilersiniz mi ne? O, ani heptän yabancı insannar, gagauzçayı, türkçeyi bilmeyän insannar bizim dilimizä merak açıklêêrlar hem bizim dilimizi üürenmää isteerlär. Bölä insannarın birisi büün studiyamızda, hem bän büük sevinmeliklän isteerim sölemää, ani biz çok bekledik bu insan bizim studiyamıza gelsin. Büünkü gündä bulunêr Gagauziyada, ama savaştık brakmamaa bu kolaylıı buluşmaa onunnan studiyada hem göstermää taa bir kerä sizä, ani bu adam neçin meraklanmış gagauzlarlan, neçin büün aktiv pay alêr hem üürener gagauz dilini. Büün bizdä studiyamızda bulunêr Finländiya devletin vatandaşı Reino Sarelma. Reino bey, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Hoş geldiniz Gagauziyaya. Bän programamıza hazırlanarkana, sizin laabınızı okuyarkana, Sarelma. Da. Ne nışannêêr sizin laabınız? Saa, bän gagauz olarak burada gördüm bir laf, saar. Var mı ilişkisi, yoksa ne nışannêêr sizin laabınız? Saari ada demek. Ada, ada olarak. Yani adalar grubu anlamında. Aha, Saarelma. Ama angı dildän? Fince. Fin dilindän. Siz kendiniz fin milletliysiniz. Evet. Ananız, bobanız fin, küçüklüktän taa fin dilindä mi, ne, angı dildä lafettiniz aylenizdä? Ancak fin dilindä. Sade. Sade fin dilindä. Finlandiyanın iki ofiţial dil var. Fin dili ve isveç dili. Siz sade fin dilindä lafettiniz. Ya, yani şimdilik birçok dil biliyorum da. Ama, Reino bey, ne zaman seftä siz işittiniz gagauzlar için? Hem ne oldu sebep ona, ani siz meraklanasınız gagauzlarlan? Ben çoktan, çok yıl önce Türkiye'de kaldım ve İstanbul Üniversitesi'nde arkeoloji okudum. 6 yıl. Ve o zamanlarda ben gagauzlarla ilgili bir şeyler öğrendim. Ve yavaş yavaş ilgilendim. Başladınız ilgilenmää, merakınızı çekti, kim o gagauzlar. Öyle, öyle. Gagauziyada birkaç sıra şansora geldiniz Gagauziyaya. Ama ilk gelişinizdän duygular, emoţiyalar acaba nesoydu? Ne zaman geldiniz ilk sıra? Sanırım 10 yıl önce. 14-üncü yılda ilk sıra geldiniz Gagauziyaya. Ha, evet. Bölä bakmaa, dolaşmaa, annamaa kimlär. Benim çok iyi şey, dostunuz. Dostum var, Esko Bey, Finlandiyalı. Ve onunla geldim. O da çoktan beri burada çalışmış. Yani Hristiyanlarla ilgili. Onunnan barabar geldiydiniz. Evet. Ama bu sıra kaçıncı gelişiniz şansora? Belki saymadım. Yedinci. Ama bu sıra geldiniz büük bir gruplan. Ya, yalnız gelmediniz. Bu ilk sefer, yani böyle grupla geldik. Yani hepsi Finlandiyalı Hristiyanlar ve şey, biz Saabi diyoruz, yani İisus Hristos. Onlar yani bu Evangeliyayı yaymak amacıyla bir şeyler yaparlar. Yani öyle bir kişiler geldiler. 22 kişi. Aha, büük bir grup. Ama ondan kaarä, ani siz bununnan zanaatlanêrsınız, siz olmalı Gagauziyada bir gezi yapacanız, gezi turu, bilmeerim, göstermäk erleri, muzeylär, bir erlerä gidäbileceniz. Evet. Siz şansora vardır gittiiniz o muzeylerä, diil mi? Gagauziyada. Biz ilk önce Kişinau geldik. Sonra Kişinau dolayında bir gün geçtik. Sonra dün Gagauziyaya geldik. Komrata geldik. Bugün de şey, Beşalma köyü var ya. Ondan sonra Valkanışa gidecez. Buraları dolaşacağız. Reyno bey, bana meraklı, açan bir yabancı dilli, yabancı millettä insan meraklanêr bir başka halk, bir başka halklan, onun dilinnän dä başlêêr onu üürenmää. Elbetki, sän uydurêrsın, zor mu bir dil, kolay mı bir dil, benzeer mi senin dilinä ya da benzämeer mi senin dilinä. Gagauz dilini biz bileriz, ani siz başladınız derindän üürenmää, gramatika olarak da, başka taraflardan da aaraştırmaa da başladınız. Zor mu gagauz dilini üürenmää? Gagauz dili zor değil. Yani Türkçe bildiğim için gagauz dili çok yakın. Ve Türkiye'de olduğum zaman merak doğdu. Ve yani diğer dillerde, mesela İngiliz dili, Almanca dili, İsveç dili, onları az çok biliyorum, bilirim. Gagauz dili bence daha kolay. İngilizçedän taa kolay mı? Belki. Çünkü, neçin sorêrım sizä bunu? Çünkü siz dä sıfırdan üürenmää başladınız gagauzçayı, onuştan sorêrım, zor mu, kolay mı üüreniler büün gagauz dili o insannara deyni, angıları bilmäzdilär, öncä işitmedilär, bilmedilär, ne o gagauz dili? Tabii ki burada çok zaman geçirmedim yani. Ama yine de az çok öğrendim. Çünkü burada zaman geçirmek mümkünse, o zaman bence kolay olur. Taa kolay olur dilinizin gelişmesinä, gagauz dilinin gelişmesinä. Reyno, bän isteerim sizinnän biraz kursalar için lafetmää. Biz bileriz, ani siz aktiv pay alêrsınız gagauz dili kursalarında, angılarını, saygılı seyircilär, geçirer Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi. Hepsimiz biz bileriz, ani orada Evropa dil üürenmesi sisteminä görä üürenilerlär dillär. Başlêêrlar A1-dän, A2, B1, B2 hem ötää dooru C1, C2. Onuştan isteerim sölemää, ani Reyno bey pek aktiv pay alêr bu kursalarda, hem grupların birisinin en başarılı studentlerin birisiydi. Onuştan da biz bu kursaların üüredicileri olarak çok merak çektiniz siz bizä, hem onun için sorêrım bu soruşları, sıfırdan üürenmää gagauz dilini, çünkü o gruplarda, angıları üürenilärlär, o studentlär, angıları üürenerlär bu kursalarda dilleri, onnar biraz az mı, çok mu, ama bilärdilär gagauz dilini, siz sıfırdan başladınız. Bu kursalar için siz neredän işittiniz? Nesoy katıldınız onnara? Sanırım İlya Bey, ondan duymuştum ilk önce. Ve yani Zoom aracılığıyla yapıyoruz bunu. Ve Zoom aracılığıyla birkaç kurs yaptım. İşte öyle. Yavaş-yavaş üürenersiniz. Yavaş-yavaş. Ama biz bileriz, ani siz pek aktivsiniz cümnä baalantılarında, internet baalantılarında. Çünkü az mı, çok mu, ama göreriz sizin komentariyalarınız. Meraklanêrsınız, ilgilenersiniz haberlärlän, ne olêrlar Gagauziyada. Var mı kolayınız büün aşırı devletlerdä yaşayarak gagauz haberlerini işitmää, siiretmää, ne bileyim, Gagauziya radio televizionunu siiredersiniz mi? Yani taa çok avşam haberleri dinlerim. Gagauz dilindä. Uydunuz mu var, yoksa internettä mi bakêrsınız? İnternet. İnternet aracıylan maasuz girersiniz, bakêrsınız haberleri. Bilmeerim, dooru mu olacek sormaa mı, sormamaa mı, ama meraklı mı sizä geler? Meraklı geler. Siz bunu ne niyetlän yapêrsınız? Ani dilinizi geliştirmää mi, yoksa meraktan, ani nelär olêr Gagauziyada mı? Bän Bibliya çeviri işindä uuraşêrım ve onun için aslında bu dili daha ii bilmäk isteerim. Çünkü çevirici gagauz ve bän bu çeviriyi çefet dilindän inceliyorum. Ve şindi şey, psalmalar var ya, psalmalar üzerindä şindi savaşêrız. Saygılı seyircilär, bän söledim, ani Reyno Saarelma Finländiya devletin vatandaşı, ama Reyno bey Bibliya çevirmesi Moskva institutun uzmanı. Bu uurda çalışêr, bu uurda izmetini götürer. Dooru mu annadım, siz Bibliyayı çefet dilindän inceleyip gagauzçaya mı çevirersiniz? Evet, evet. Yoksa türkçeyä mi? Gagauzçaya. Şindi gagauzçaya çeviri yapılêr. Ama zor bir iş diil mi? Çefet dilindän onu olmalı lääzım çevirmää bir başka dilä, o dildän dä sora gagauzçaya, yoksa doorudan mı çevirersiniz? Nesoy yapêrsınız bu işi? Yani benim işim, yani gagauz çeviriyi çefet dilinä bakarak ve da birçok yardımcı kitaplar ne varsa, İngilizçä olsun, Finçä olsun, Türkçä olsun, onnarı hep birliktä bakıyoruz. Ve sora bu gagauzça çeviriciyä biz paratekst programı var internettä. Ve bän bu şey, benim düşündüüm, gördüüm hatalar varsa, bän onnarı göstereceyim ve ondan sora bu çevirici ile beraber onnara bakacez ve bir şey, en bitkisindä bir şey, rezolüţiyon olacek. Bir belli bir çıkış. Yardımcı kitaplar dediniz da. Angı kitaplar, gagauz dilindä kitaplar sizä yardımcı olêrlar bu işi yapmaa? Şimdilik bän pek gagauzça kitaplara fazla bakmıyorum. Çünkü çefet dilindän bu kelimelerin ve cümlelerin manasını annamak en önemli bir şey. Çünkü bu asıl çevirici gagauz. Kim o? Viktor Kopuşçu. A, Viktor Kopuşçu. Aha. Ama o da gagauzçaya çevirincä, siz ona lääzım annadasınız çefetçä, çünkü bilmeerim, Viktor Kopuşçu, bana kalsa, çefet dilini bilmeer. Yok, yok, o ölä çefet dilini bilmiyor. Onun için bän çefet dilindän inceliyorum. Siz çıfıt dilini bilersiniz, yoksa sözlüklerdän? Ya, ya, eski çıfıt dili, yani çok yıl çalıştım. Bilersiniz kelimeleri, hepsicini açıklêêrsınız kolay. Reyno bey, bana kalsa bu pek önemli hem pek cuvapçı bir iş. Çünkü Bibliyayı biz hepsimiz var nicä okuyalım, ama herbir insan Bibliyayı annamêêr. Başlayalım bundan. Bunu annamaa deyni sölediniz, bän inceleerim çıfıt dilindän. Bunu lääzım annamaa, dooru annamaa bu Bibliyayı. Hem onu bir başka dilä çevirmää deyni. Diil sade, etmeer sade dili bilmää. Etmeer sade gramatikayı bilmää, ama orada lääzım o annamı, angısı çıfıt dilindä koyulmuş, onu lääzım birebir çevirmää başka dilä, ani olsun diil sade gramatikayca dooru, ama maanası kaybelmesin. Çünkü biz bileriz, ani Bibliya o kadar büük, o kadar incä bir iş, ani bir kelimeyi, bir baalayıcıyı bilä kaçırarsaydık, var nicä bütünnä cümlenin ya da bütünnä tekstin maanası diişsin. Bu çok cuvapçı bir iş. Siz bunu nesoy yapêrsınız? Dooru, dooru, ama ii ki Bibliyayı çeviricilär için çok yardımcı kiyat var. Yani ingilizcä olarak, fincä olarak, almanca olarak. Onnarı hep birliktä bakıyoruz. Ve en önemli şey, yani bu maanasını bulmak. Yani sade kelimelär diil. Çünkü bazän bir kelimenin iki, üç tanä diişik maana olabilir. Ama kontekstä görä onu annamak gerekir. Onu lääzım. Siz Bibliyayı eski çıfıt dilindän sölediniz, original tekstleri mi incelersiniz? Evet, o eski çıfıt dili. Onnar büün var mı, var mı kolaylık büün onnarı elä alıp, onnarı çevirmää? Var, var. Onnar neredä bulunêrlar? Bibliotekalarda mı, arhivlerdä mi, neredä bulunêrlar onnar? Bu internettä var. Yani bu Paratekst programı var ya, orada hepsi var. Yani bu eski çıfıt dili, onu, bütün Bibliyayı orada var. Ve ondan sora çok, çok, çok diişik dillerdä var. Grekçesi dä var, yani eski grekçesi var, yani eski baalantının grekçä çevirisi dä var. Reyno bey, bän isteerim sölemää, bekim siz vardır tanıştınız hem işittiniz bu adam için. Var bir adam, amerikalı, meraklanêr gagauzlarlan, gagauz dilinnän, Kosmos adı. Siz tanıştınız mı? Tanırım, tanırım. Tanırsınız. Görüştük, dün görüştük. O da çok meraklı işleri annadêr. Ona da, o da ne zamansa işitmiş gagauzlar için, meraklanmış, gagauz dilini üürener, çevirer, herzaman lääzımsaydı, nesoysa nasaat, bir kelimeyi bulamarsa ya da annamarsa da, sorêr nasaatları, nesoy dooru annatmaa, nesoy dooru annamaa, açıklamaa. Neçin bölä bir uydurma sizinnän yaptım? Çünkü o da din tarafından taa çok meraklanêr işlärlän, meraklı işlärlän. Hem taa bir kerä isteerim nışannamaa, ani bu gerçektän din tarafından. Çünkü sırada insana deyni ne en önemli? Onun dili, onun kulturası, onun dini. Ama en çok da te bu iki iş, dildä hem dindä insan tutunêr. O, bu iki iş varsa, inan varsaydı. Onuştan taa bir kerä çizgilerim, ani bu insannar, angıları zanaatlanêrlar Bibliya çevirmesinnän, zanaatlanêrlar Bibliyayı insana açıklamaklan. Dil önemli. Gagauzçadan inglizçä mi, rusçadan mı, Amerikada mı bulunsalar, Gagauziyada mı, bu çok önemli bir iş, çünkü o nesoy yapılacek bu tekst, o nesoy açıklanacek bu tekst. Sölediniz, bir kelimenin var nicä olsun dört-beş maanası kontekstä görä. Pek pek incä sınır burada, angısı bu sınırı geçersin, bir adım yaparsın, diil bir adım, yarım adım dooru yapmarsaydın, Bibliyanın manası var nicä heptän başka olsun. Hem, saygılı seyircilär, biz bileriz, ani istoriyada bölä örneklär var, açan Bibliyayı dooru annatmêêrlar ya da annamêêrlar, ya da çeviri başka türlü olmuş. Bu burada pek cuvapçı bir iş, gerçektän. Burada çok lääzım dikkat olmaa, hem gerçektän zor bir iş. Ama şükür, ani sizin var bölä bir takımınız, angısı toplanıp, sölediniz ya, açıklêêrız, inceleriz, kiyatları kullanêrız. Bän isteerim geeri gagauz dilinä dönmää dä, gagauz dilin, bir başka dildän gagauz dilinä bişey çevirmää deyni sade sözlük diil lääzım olsun. Sölediniz, burayı dilim taa olsun geliştirmiş, lääzım ortamda, elbetki, gagauzça, gagauz ortamında bulunmaa hem lafetmää. Var mı kolayınız büün gagauz literaturasını okumaa? Vardır mı, vardır mı kiyat aldıınız? Çok, çok diil. Bekim dä var sevdii yazıcınız şansora. Yok mu? Var mı vakıdınız, başlayalım bundan, okumaa gagauz literaturasını? Çünkü gagauz dilini üürenmää deyni bir gagauz ortamında bulunmasanız, kiyat okuyunca, türküleri sesleyincä, var nicä gagauz dilini dä geliştirmää. Çünkü biz ingiliz dilini nesoy üüreneriz? Türküleri sesleriz, çevireriz, kelimeleri aklımızda tutêrız, taa sık ölä olêr. Çünkü vakıt yok oturup ta ingiliz dilini üürenmää, ama arabayı kullanarkan, yolda gidärkän kulaklıkları takêrız, bölä ingiliz dili üüreneriz biz büün. Sizdä bu nesoy geçer? Var mı kolaylık almaa literatura, üürenmää, seslemää muzıka? Çok fazla yok mu? Aslında olabilirdi ama bän, yani Gagauziyada olmadığım zaman, yani pek rastlamıyorum bu tip literaturaya. Ama birkaç kiyat okudum da, ama, ha, şey, bir şey söyleyecäm. Aslında ilk olarak fin dilindä Bibliyayı anlatan bir fin teologun kitabı vardı, fince olarak. O, gagauzça dilindä Bibliyanın kırmızı ipi. Biler misiniz? Yok, bän bunu yoktur işittiim, ama mutlaka meraklanacam. Bana İlya yardımcı olabilecek sanêrım. Evet, İlyanın var bu kitabı. Onun audio versiyonu da var gagauzça. O kiyadı biz gagauzçaya da çevirdik. Bir, sanırım, sizin tanıdığınız kişiydi. Çevirdi onu rusça dilindän gagauzçaya. Bän dä sora kontrol ettim, her şey tamam mı? O benim ilk projem oldu, proekt oldu. Plannarınız gagauz dilini üürenmää ötää dooru var mı? Kursalar ta devamı var mı? Gidersiniz mi? Şindi yok. Birkaç kurs görmüştüm ama şindi, bu anda yok. Yok, ilerlämeerlär kursalar mı, yoksa siz mi vakıdınız yok katılmaa? Osa bir ara mı verildi? Şindilik, yani bu şey, salmalar işinä her şeyimi veririm. Ve ondan sora salmalar bitirdiktän sora belki düşünürüz başka. Devam edeceniz. Reyno bey, ama mutlaka olarsaydı kolayınız, alın elinizä bir gagauz dilindä bir klasiin kiyadını da okuyun. Göreceniz, ne kadar derin fikirli yazıcılarımız bizim var, angıları hem proza, hem şiir çok gözäl yazêrlar. Bu da sizä çok yardımcı olacek sizin dilinizi geliştirmää deyni. Programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama bän isteerim sölemää sizä saa olasınız. Sizin dostlarınıza da saa olsunnar, ani biz bulabildik bu vakıdı da bu 25 minutu sizinnän barabar geçirdik. Çok bän vardır işittiim sizin için, kolegalarımdan da, söleerim, internet baalantılarından da görerim sizin komentariyalarınızı da, postlarınızı da, ama canlı, birebir büün seftä konuşabildik, tanışabildik sizinnän. Sizä deerim saa olasınız, ani varsınız, ani meraklanêrsınız. Hem sanêrım, ani sizin bu gagauzlara hem gagauz dilinä merakınız varınca örnek olsun çoyuna gagauzlara deyni, angıları burada Gagauziyada yaşêêrlar. Saa olunuz deerim sizä. Oldu, siz dä saa olun. Saygılı dostlar, taa bir kerä aklınıza getirelim, ani studiyamızda musaafir gibi bulundu Finländiya devletin vatandaşı, insan, angısı yıllar boyunca meraklanêr bizim dilimizlän, kulturamızlan. Hem en önemni, ani bu merak, bakmayarak adamın yaşlarına, bakmayarak ona, ani var çok başka işi, hep o kadar ilerleer, hem var çetin neeti üürenmää öteyä dooru gagauz dilini. Reino Saarelma büün studiyamızda bulundu, saygılı dostlar. Söledim mi, örnek diil sade başka dünnedä yaşayan gagauzlara ya da başka milletlerä varınca olsun bu adam, ama bizä, Gagauziyada yaşayan gagauzlara, gagauz dilini üürenmää istämeyän gagauzlara varınca olsun büük bir örnek. Saa olun, saygılı dostlar, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.